lub tsho kuv hais yuav xaws mus pov hwm kuv niam ces yog lub no na. Peb teb chaws no ces xaws tsho laus ces xaws zoo li no. Yog lub no yuav, lub no wb yuav nqa mus rau kuv niam pog no na, xaws tes loj loj tag kev no. Ces tis lub dab tis loj loj npaum li no na. Ces ib lub tsho thiab ib daim sev li no thiab ib txoj ko xws li no xwb na. Ces coj mus tuav pov hwm tej laus kom tej laus txhob mob mob xwb. Kuv npaj tsis muaj dab tsi rau kuv niam pog ces npaj qhwv ob lub piav no rau kuv niam pog thiab xwb. Ces muab tais rau hauv hnab peb yuav mus npaj ib tag kis no thiaj li tag. Thiab tag kis no los tsis cia li kuv tsis zoo neej ces kuv txhawv txhawv qa li kuv hais tsis tau lus nrov li thiab na, ces yuav mus deb deb. Ces tsis muaj tag kis kuv tus me tub ntxawg yuav mus kawm ntawv thiab ces peb mus ib hnub rov qab los xwb. Ces kuv npaj tsis tau dab tsi, npaj li no los tsuas sis yau yau xwb los tsuas sis mus pov hwm pov yog rau kuv niam kom kuv niam txhob muaj mob, txhob muaj nkeeg zoo thiab them tsis nrog, txawm tsis nrog yus nyob lawm los yog yus niam haj li hlub yus tag kev ces tsuas sis pov hwm kuv niam, kuv niam tsis txhob muaj mob xwb. Yeej zoo siab lawm na, ces npaj tau me ntsis piav thiab ris tsho li no ces tus thaum peb yuav mus, tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, nej nrog kuv, kuv thiab kuv tus txiv tsev peb mus ua ke na, peb mus ua ke ib chim, peb mus txog tom kuv niam lawv no ces tiv tsom kuv niam thiab peb sawv daws rau nej saib ua ke os. Nag hmo los los ib hmo nag kuv ces tag kis no tshav ntuj tuaj ces zoo nkauj kawg thiab na, niam pog puab txhua yam zoo zoo nkauj. Ces ntawm no yog peb sawv kev ntawm peb lub zos rau tom kuv niam lawv na. Peb sawv kev ntawm ntuj mus ces tshav tshav ntuj lawm. Nag hmo los ib hmo nag xov loj loj tag kev, ces kuv cia li tsis thov zoo lawm ces kuv cia li txawv txawv qab. Ces no no ces tshav ntuj li no lawm na, tab sis mas kev tseem khov khov cuag kaum dab tsi na, tsoom me phooj ywg. Niam pog, peb tuaj yuav los txog kuv niam pog lawm na, peb tuaj txog no ces peb yuav ncaim kev. Kuv tus thaub thiab kuv tus me tub ntxawg nkawd, peb yuav ncaim kev ntawm txoj kev loj no rau nrad. Peb yuav ncaim nram no peb li tuaj mus na. Peb tuaj txog no lawm. Ntawm no na, peb tuaj txog no ces kuv niam lawv lub zos nyob pem no yom. Lawv lub zos nyob pem no ces, lawv lub zos nyob pem no na, nyob pem no ces peb yuav mus hauv no rau nrad, ces peb li zij nrad rov qab tuaj mus pem na. Es ntawm no yog txoj kev loj, txoj kev loj es ib pliag no peb yuav mus no nrad, ces peb li zij nram no rov tuaj mus pem ces kuv niam lawv lub zos nyob pem no na, ces lawv teb chaws no ces nyob chaw qis xwb na yom. Nyob chaw qis xwb ces lawv tseem cog tau tej niag tiaj pob kws pem no na, cog tau tej niag tiaj pob kws pem no. Zoo zoo nyob rov rau pem no, ces lawv lub teb chaws no ces nyob qis qis xwb ces ntuj tsaug lawm twb yog lub kaum ib hlis lawm tab sis lawv tseem tshuav tej niag tiaj pob kws li ntawd. Tuaj txog lawm ces kuv niam peb tias peb tuaj zov ib pliag xwb peb mus tsev tab sis kuv niam tias kuv niam siab tsis kheev ces kuv niam yuav tua npua peb noj rau peb li mus no na. Ces kuv niam lawv ho tseem tua ib tug npua ntawm no rau peb noj na. Nej saib ntawm no yog kuv niam pog thiab kuv tus txiv tsev na, nej saib nkawd puas xwm ib niam tub os. Ob hnub ntawd kuv tias peb tsis muaj niam pog lawm no tab sis tiag tiag peb niam tseem nyob na, tab yog niam mus ua neej deb deb lawm xwb os. Es hnub no ces kuv tus me tub thiab peb tuaj mus saib kuv niam lawm na. Peb tuaj mus saib kuv niam, tus sab nram no ces yog wb tug niam tij os, tus no ces yog kuv niam na. Niam, koj muaj tsawg xyoo os? 60 lawm. Nej saib kuv tus txiv tsev puas khwv kuv niam pog. Nkawd yog ib niam tub tiag tiag na. Kuv niam yug peb rau hauv kuv txiv yawg tag ces kuv txiv yawg tau poob lawm ces kuv niam ho los yug. Kuv niam ho los yuav txiv tshiab nyob rau teb chaws no ces kuv niam ho los yug tau lawv ob tug, plaub tug, ob tug muam ho ob tug kwv na. Es tsam no kuv niam nrog lawv nyob, txiv tshiab ho tseem nyob thiab ces lawv sawv daws tseem nyob na. Ces kuv niam los deb deb li os tsoom me phooj ywg. Nej saib kuv niam puas xwm li kuv tus txiv tsev na. Kuv niam tua npua peb noj tag ces peb yuav mus tsev os. Kuv niam los yuav txiv tshiab no ces yog txiv Hmoob Thoj na. Ho kuv tus txiv tsev lawv txiv ces yog txiv Hmoob Vwj os. Kuv niam los yuav tus txiv Hmoob Vwj ces yug tau lawv peb tug kwv tij. Tus sab tom no lub tsho dub no ces yog kuv tus txiv tsev li tij laug nrab os. Tab sis kuv niam los rau teb chaws no ces nws raws kuv niam los lawm na. Nws raws kuv niam los dai kwv tij sab no lawm. Nkawd yog ib kwv tij koom ib tug niam ib tug txiv, ho tus hnav lub tog tsho dawb no ces yog tus kwv uas kuv niam los yug rau hauv Hmoob Thoj. Es kuv txiv tshiab, txiv Hmoob Thoj ces yog tus hnav lub tsho ntsuab ntsuab toj no na. Es kuv niam thiab kuv txiv nkawd tua ib tug npua peb noj tag ces tsam no ces peb yuav mus tsev na. Tag kis ib leeg nyob ib qho deb deb tsoom me phooj ywg. Tuaj txog ces nyob twb tsis dhuav, ntuj twb yuav tsaus ces nyias twb yuav mus nyias na. Ua neej nyob xav kom nyob hlo ntawm yus tog tsev, noj qab noj tsuag sib ceg sib ntaus tag los sawv daws nyob ua ib pawg thiaj li xwb os tsoom me phooj ywg.